Si oföna ua nifosumange keluarga besar Bapak Pendeta, masi bayagu Ama Gulö. Nifosumange ira onoma makima kedua pengantin yang sedang bersanding pada siang hari ini. Nifosumange Bapak Pendeta yang membawa rombongan tadi dan seluruh Bapak Ibu Pendeta, hamba-hamba Tuhan. Nifosumange orang tua kita, tokoh kita, masi bayagu mantan Bupati Nias Barat, Bapak Ama Kines Gulö, si so ba gotaluada ba zi ma'ökhö. Uwa'ö ita fefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso, Ya'ahowu. Fanolo Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, no owulo ita ba golayama orang tua kita, Bapak Pendeta Ama Kana, dalam rangka, ya, memberikan doa restu kepada kedua anaknya. Me no i'o'ö goroisa Lowalangi no lazara-zara mege na ebua nono matua tefangowalu. Ba na ibe'e göi na ebua göi nono alawe ba tebe'e nihalö. Dan no iŵa'ö mege no ibe'e gamara umu Bapak Farita. Ya, mi'o'ö no mi'oya ami, minönöi gulidanö, ena'ö si mane fa'oya döfi ba talu mbanua, ba si mane fa'oya nene ba nasi. Dan tentu fefu, ita fefu pengantin muda. Ya, mitörö-törö tödömi da'ö. Goroisa Lowalangi. Termasuk zi bayagu Ama Ezra ba da'a. Ya'ahowu. Ba pertemuan andre no tarongo mege, moroi khö orang tua kita, Bapak Ama Kana, no tenönö warga jemaat ONKP ba Nias Barat andre. Dan di balik da'ö göi si bayagu Ama Kana uŵa'ö göi sangat saya beruntung. Karena no tonönö warga Nias Barat, nihalö moroi ba Tölu Dalam. Yang menjadi keuntungan saya, sambua na itolo Lowalangi, samösa tonönö suaragu 2020 andre, na itahegö Lowalangi. U'andrö saohagölö da'ö si bayagu Ama Kana. Na ba da'a tahalö dakigu ma'ono da'a andre. Si manö-manö lö tonönö suaragu. Dengan pernikahan ini menjadi berkat bagi kita semua, bukan hanya bagi keluarga ini. Ira ama ba ira ina fefu, tentu lö oya mene-mene. Si tobali mabe'e khömi ya'ami ira onoma. Sara. Dan ini sudah saya uji dan sudah saya buktikan dalam hidup ini, dalam karir saya berpolitik. Sara böi miröi Lowalangi. Apapun tantangan dan rintangan, apapun goncangan dan hujatan, na lö taröi Lowalangi ba tabe'e balazida Lowalangi ba gohitö dödöda, yakin dan percaya, apapun itu hambatan rintangan, ifahowu'ö Lowalangi. Tentu kami yakin dan percaya, khö ndraonoma si darua, hadia nifaluami, hadia ni'era-erami, ena'ö mibe'e fönami Lowalangi. Kedua, ena'ö so khömi wa'omasi satu sama lain. Ba ena'ö so khömi keterbukaan satu sama lain. Ba böi so khömi wa'onekhe satu sama lain. Ube'e zambua. Gamaedola, heŵa'ae no asese mirongo-rongo. Ya'ami andre harapan orang tua, harapan masyarakat. Ena'ö lö khömi fatisi si era-era, ena'ö lö khömi fa'omasi, me no i'o'ö ba daroma li ha sambua boto ami. So samösa razo beföna, fagölö si'ai khö ira zi bayagu ono möndrö amagu Farita, zi bayagu Farita. Razo, no sika-sika. Permaisurinia andrö göi lafotöi ia da'ö me ndra inada föna futi. Hulö sibai no mönöda andre. Ya. No siga-siga nono matua, no siga-siga göi nono alawe. Me no mangowalu ira suatu waktu, iŵa'ö amada Razo, "He Futi, rinogöda dania damöido. Fagai si tou ba luaha moro." Waktu töi moro'ö te, ba tanö moro'ö soi. Na wa lahömi mena'ö, ba lö tötöi na'i, ha moro'ö nitötöigu. Lö zara ira ama ira ina, asese u'ila zi ba guma Ezra andrö samöi ia fagai me sane, ba me no SD ndra'odo me möi do fagai. Ba fayadu si ba guma Ezra. Turukö khögu fitua ma no takila yaŵa kulima. Turukö khö nono beliau wabu. Suatu waktu möi namada Razo fagai. Lö arai ami ira ama ira ina. Ya, si no mamondrongo ta mungkin hoya zamondrongo, tapi khö ta'andrösaigö dana khö ndraonoda si darua. Ba na lö göi samondrongo, ba mihalö göi khömi ena'ö ada manfaatnya. Idada daigi gainia ira ama ira ina. Me no idada gainia ifamöti-möti ledo, kan? Mesti si fagai ita. Ledo gai ifamöti-möti. I'ölö ta'ina nawena-wena zo gai, zo tou gaigu andre. No acu manö namada Razo. Ida'i-da'i, i'osangandrölö'ö idöbi si tou. Idöbi amada Razo. Era ezai tugala sapehu gai namada Razo. Abi. Idöbi yaŵa wa ira ama ira ina lö tunda khömi sa. Tohare yaŵa ba ira wa sesoro. Isoro da'i mo toto da'a na. Toto da'a ya bai wada. Toto awa. Isoro-soro moroi ba bösi da'a. Ibözi yaŵa tehare yaŵa bayo ya ditiöhögö ibe bakha ba tola bokonia. Hana irugi fulia yomo. Iŵa'ö nada Razo. Hana wa no bowo hubawa amagu Razo. Mi'ila saya zi no hulu baewa. Na maoso zi no hulu baewa, na pagi-pagi ada dui bowo hubawa. Baik yami no milau-lau. Iŵa'ö lö utunö sa'ae, iŵa'ö lau futi rino göda, tau gule göda baewa. Lö utunö ira ama ira ina. Börö göi, labalo-baloi ndra'o göi pernikahan da si tou ba nono zaluku yö. Ya, iŵa'ö sibai guma kama'i da'i, oföna i'ötörö yaŵa. Oföna uŵa'ö khöu besa. Eŵa'ö no uzazi si tou ba da'ö, tapi tabagi ginötö dania sibai guma kama'i, bologö dödö. Tenga uröi ita ba da'ö. Larino wa ira ama ira ina. Asoso. Umöhua, lago-lago niha banua hua-hua niha. Me no asoso iŵa'ö khöda amada Razo, lau futi, mangai ita tabagi göda. Iŵa'ö halö khögu firi fitu ngawua. Iŵa'ö futi. Ira, darua-darua ndraga khö Razo andre bahar. Ba ya khögu fitu ngawua firi da. La'i gogo ilawe si sökhi ifuti da. Iŵa'ö no siga-siga ia ba. I'o'oni womonia. Da'ö wa lawa da'ö, ya. Högö ndra alawe ndra matua, högö ndra matua Keriso. I'o'ö futi dia si sökhi lagu. I'olau. Ibeto. Ibagi amada Razo, högö tanö khö namada Razo, hulö na hulu sio kabar. Sipi. Högö namada Razo ba, ibagi fitu. Imane lau futi da'ö bagi göda. No hono-hono gaweta futi, iŵa'ö lau. Firi si sambua da'ana futi urakhagu. Ibe barönia Razo. Dede futi. Iŵa'ö firi kedua, urakha behu gai. Ibe fönania amada Razo. Iŵa'ö firi ketölu, urakha leto gai. Ibe fönania amada Razo. Iŵa'ö firi keöfa, urakha tali gai. Iŵa'ö nada futi amagu Razo. No öfa firi khöu sa. Ya, atötölu töda ba oya khö moroi khögu. Iŵa'ö firi kelima, urakha mata gai. Ya. Iŵa'ö urakha firi keönö, urakha lakhö gai. Önö ngawua föna khö namada Razo. Iŵa'ö ya'ia urakha futi sambua firi. Iŵa'ö silako ndra'ugö andre, manö dödönia. Silako ndra'ugö andre amagu Razo. Hana onekhe siwai ndra'ugö. Ba ya'ita da'a suami istri. Iŵa'ö, tobagi gödagu. Ifa'uli göi tou futi. Fitu ngawua. Imane lau amagu Razo, lö tudu khömi sa'ae. Iŵa'ö urakhagu da. Ya urakha lösu da. Imane urakha niru da. Urakha halu da. Ya, urakha bawua da. Iŵa'ö si sambua urakha. Balance. No mokasu ndra lakha na matarazo. Mi'ila sa'ae, hadia guru tua ba da, fagöli taga guru tua, kasu ndra lakha bahaya. Oya guru tua ba da. Samuri ita fefu. No kena su kurusu ndra lakha. Iŵa'ö Futino mege. Tuhu ya'ami ira alawe sa ogidi-gidi zinölu. Yö si mane wö ia magorazo. Böi lau khögu Roneke. Ya. Böi hakhöu dödömö ama gurazo. Me no hasara-sara dödöda waröda. Si ya'ia manö mena'ö. Ya'e wöi zi baga ama gurazo. Ta'orotugö göda, ta'orotugö göda fakhe, tafalulu manga. Awena io ba tarazo. Atu. Andrö börö da'ö. Khö ndraonoma si darua. Böi so khömi, ba he memimpin ami ke depan. Ma tobali ami suatu pemimpin desa, pemimpin kecamatan, pemimpin kabupaten. Böi milau wa'onehe. Ena'ö so khömi keterbukaan, ena'ö so khömi wa'atulö. Dan yang kita percaya, iroda andre no berpendidikan, tola lafalua zi sökhi untuk keluarga, untuk daerah, dan untuk seluruh talifusö. Ba da'ö da'ö. Dombua zi menggetarkan. Ya'ita ba Danö Niha andre ba he dunia, sambua ba dunia, ya'ia corona. Tentu marilah kita mawas diri. Lö sata'u dao corona börö furu-furu Lowalangi da'ö ia ruhut. Ia dana no lalarang, tidak boleh bersentuhan, tidak boleh berjabat tangan, böi mifarau tangan. Ya, tapi harus kita ikuti saja. Dan yakin ita, me so ndra mata falita lafangandrö-ngandrö ita da'ö. Itolo ita Lowalangi. Ba ena'ö i'aröu'ö corona andrö. Kedua, tahun 2020 dana ira ama ira ina. Mungkin no mirongo, so khöda pilkada. Dan na itolo Lowalangi ira ama ira ina, masyarakat ba Nias Barat andre, ba Moroe andre, ba Mandehe secara umum, dan lebih umum Nias Barat. Ya'odo ucalonkan, ya'odo na itolo Lowalangi untuk memperbaiki pemerintahan ini, untuk memajukan daerah Nias Barat ini. Dan gambaran, bisa dua pasangan ke depan, bisa tölu. So moroi ba Moe göi, mandogu Eli Yunus. Utusania moroi ba Moe da'ö zi walu desa. Moroi ba Mandehe andre khöda göi börö ha tölu ni'ila niha moroi baero kecamatan ira ama ira ina. Moe, Mandehe, Sirobu. Na latötöi Mandehe Barat da'e, Mandehe itu. Moro'ö Mandehe itu namanya. Ulu Moro'ö Mandehe itu. Mandehe Utara Mandehe itu. Utusanta göi moroi ba Mandehe, onomi ya'o na itolo Lowalangi. Ucalonkan ndra'o menjadi bupati. Utusan moroi ba Sirobu Lahömi göi, moroi ba Sirobu, ya'ia namada Fadurusi. Kawa zi bayagu agulö andrö. Ya. Ba uŵa'ö khömi. Mifaigi zi sökhi. No uŵa'ö si bayagu agulö me faudu ba Moe. Uŵa'ö tenga sa ba Nias Barat da'a. Calon-calon zi maju andre ke depan. Awena ade-ade lö fotöi andrö, awena mahulu liha. Iada'a ira ama ira ina. Lasofu zi mate, möi ira ba da'ö. Lasofu zi mate ira da'a ira calon-calon. Möi ira melayat. Hana wa lö lau-lau sebelumnya. Itu adalah fa'omasi sesaat. Dan yang kita percaya, khö ndraonoma si darua andre, böi milau wa'omasi sesaat satu sama lain. Ena'ö lawa'ö baga lagu niha da'a. Iada'a ira ama ira ina, awena lakaoni masyarakat, aine tabadu kofi, awena mudadao ba lafu kofi. Ba fayagu niwötu. Fagai tödö sabata da'ö ira ama ira ina. Ya, awena lafu kofi. Awena la'ila masyarakat, ya'ahowu, ya'ahowu. Hana wa awena ö'owai masyarakat me so pilkada. Me so nihalö dödömö. Ya da'ö ena'ö so khömi pemahaman ami masyarakat. Böi tergiur ami, böi terpengaruh ami, hanya fa'omasi sesaat. Ya, mifaigi lagura, 5 fakhe, 10 fakhe, 15 fakhe ba jumlahnya. Apakah si manö-manö da'ö? Da calon-calon zi maju andre ke depan. Tentu ba hal dana. No itatukö Lowalangi. Siapa yang betul-betul memikirkan dengan tulus hati memikirkan kemajuan Nias Barat andrö. Asese ua da'ö dösa ira amagu Fandrigu, ba he hamba-hamba tua. Ba tola ua da'a na göi, amagu 35 fakhe sinenge. Ba tenga usalakö ia wangandrö, so zabö sambua wangandrönia, ba he fangandröda si lö mada'a. Hadia da'ö? Asese urongo. Dan irongo ndra'ono misalnya. He amagu mangandrö andrö, ba beberapa, tenga ba da'a, beberapa hamba Tuhan mangandrö. Ifagokhö ira so pertemuan. He Lowalangi, ma'andrö khöu, bewe wa'abölö, bewe wa'atua-tua, khöra pimpinan daerah, khöra zamatörö tanö yaŵa, bupati, wakil bupati, gubernur, presiden. Muŵa'ö da'ö, ambö wangandrö da'ö nasa sambua. Hana wa mangandrö salahinia ira ama ira ina. Be khönia wa'abölö, be khönia wa'atua-tua, na otania adalah korupsi. Salah. Tapi minönö i, he Lowalangi, samatörö tanö yaŵa, be khöra wa'abölö, be khöra wa'atua-tua, na da'ö na gera-gera adalah fanga'auri niha sato kemajuan wilayah kami andre. Na ba Nias Barat ia. Awena afönu ia. Böi mi'angandrö manö. Ya, kita dödönia sa iŵa'ö. Uhalö gefe, uhalö gefe, uhalö gefe. Böi. Ami fönö ia da'ö. Tapi ira ama ira ina, utiti khömi. Ya, tenga ua khömi mifili da'ö. Na me ila sökhi, saya harap mifili. Ya. Saya harap. Dan Lowalangi sa'atö ira ama ira ina, sangila tödö zamösana. Apakah ngomong yang bersangkutan hanya agar senang masyarakat mendengarkan, ma zui moroi ba ohitö, moroi ba gera-era dödönia side'ide. Dödö ira ama ira ina, ba pertemuan andre, ena'ö mangandrö ita salahi zi darua, dan sebelum saya akhiri, atas nama Wakil Bupati Nias Barat mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga bahagia sampai akhir hayat. Si manö nifa'emagu ira ama ira ina, ambö töra u'andrö wa'ebolo dödö, ba ufuli ami ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Ya'ahowu. Saohagölö.